Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue à ce flash d'information de ce mercredi 23 février 2022. Sachez que le président du Faso, le lieutenant-colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba, a reçu ce matin le rapport de la commission d'enquête d'élaboration de projets de texte et de l'agenda de la transition. Le chef de l'État a salué l'engagement et le dévouement des membres de la commission technique d'élaboration. La présidente de la commission, Mariame Ouattara, a indiqué que la commission s'est inspirée des directives données par le chef de l'État, mais aussi l'appel à contribution aux forces vives pour faire des propositions riches. Rappelons que cette commission a été installée le 8 février dernier. À Bobo Dioulasso, le lieutenant-colonel Issa Yagibou a été installé officiellement ce matin. Il prend ainsi le commandement de la deuxième région de gendarmerie. Lors de son installation, le lieutenant-colonel Issa Yagibou a indiqué, je cite, « La deuxième région de gendarmerie, sous mon leadership, s'investira sans réserve dans la quête de la sécurité des personnes et des biens dans le ressort de sa circonscription territoriale et partout où se fera sentir le besoin. » C'est le chef d'état-major de la gendarmerie nationale, le lieutenant-colonel Evrard Somda, qui a procédé à l'installation du commandant de la deuxième région de gendarmerie. Les élèves de l'École nationale de santé publique ENSP réclament des diplômes académiques plutôt que les certificats qui leur sont délivrés. Ce certificat est un diplôme national qui ne leur permet pas de s'inscrire dans une quelconque université pour poursuivre le master et le doctorat. Le ministère du Commerce a annoncé dans un communiqué que l'exportation de la farine de céréales telle que le mil, le maïs, le sorgho est suspendue sur toute l'étendue du territoire national. Le communiqué a également rappelé aux acteurs de la chaîne d'exportation la suspension de la délivrance des autorisations spéciales d'exportation des céréales, tout en précisant que tout contrevenant s'expose à des sanctions. Lutte contre la fraude, la brigade des douanes de Tenkodogo et de Garango a saisi des produits pharmaceutiques contrefaits. Ces deux brigades ont saisi 8 motos sur lesquelles étaient chargés 125 colis de médicaments contrefaits. Les colis contenaient également de la cigarette et des amphétamines. Le directeur général des douanes invite la population à collaborer avec les services des douanes pour lutter efficacement contre les trafic illicite de tout genre. Fédération burkinabé de football, Oscar Barro est le nouvel entraîneur de l'équipe nationale de football. Il assurera l'intérim jusqu'au recrutement du prochain sélectionneur. Il sera secondé par Amado Sampo et Bouraïma Zongo. Le rôle d'entraîneur des gardiens sera assuré par Daouda Diakité. Et c'est cette actualité de la Fédération burkinabé de football que met fin ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis. Le flash info à Moré, Soumaïla Rabo. Pʋʋsa yãmb fãa ne zaabre Savan TV getba d na n tɩ wĩni la d kiba koeesa pʋga Savan TV antenne dãmbã zutu t'a Mariame Ouattara ne poorẽ rãmbã b rɩka b sɛba n tɩ taase tẽngã taoor soaba wotone yaa bãngrb sulli neb 15 tẽngã taoor soaba sẽn da zĩnigi tɩ b tʋme n na yɩl tɩ naamã zãna nana a tall sor vẽenegã n tik sɛb n paam n tʋma rãmb wotone b sɩd dɩka rasem piig la a naase n tʋm tʋʋmdã n baas rũnnã n dɩk n taase b naaga tẽn-kug bila ne sebra tɩ sẽn wilgdi. Tʋʋmdã sẽn na n kẽnd n to-to n wa tã transition a baasgo, b leb n paasa sebra to n wĩnigd Burkinda no-kẽnder sẽn na n yɩ bũ-ninga naamã zãna nanda wakat pʋg wotone wã. Yaa rẽnda tɩ tẽngã taoor soaba, lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba, la b pẽgba tɩ b yaa Burkin-bi, tɩ soag noba me taoor soaba Mariame Watara wĩnigi tɩ bãmb tika tẽngã taoor soaba sẽn winig bãmb sor ninga wã ne Burkin-bi wã sẽn lagm n wa ne yam buud tɛtʋɛ wotone, tɩ bãmb paam n tʋm tʋʋmda tɩ zemse. Sã n yetɩ deuxième région de gendarmerie n be Bobo Dioulasso wã mosã, yaa Issa Yagibu n be beene n na n zã tʋʋmda lieutenant colonel, la b zĩnigb la b tʋʋmdẽ wã wotone Bobo Dioulasso tẽng wã rũndã yibeoogã, tɩ b kõ koɛɛga n wilgi tɩ bãmb naamã pʋg wotone wã bãmb na n tʋma wa nin-buiidã sẽn date n na yet yẽ kolg wotone b sẽn wa n kos bãmb bu-ninga fãa, bãmb na n modgame n tʋme tɩ nin-buiidã sũur yɩ noogo. Yaa gendarmerie wã taoor soab kẽnga, chef d'état-major général, chef d'état-major de la gendarmerie wã, lieutenant colonel Evrard Somda n tɛg n yalse n yɩ kaseto tɩ lieutenant colonel Issa Yagibu b na n dɩk b tʋʋmda woto. D sãn kẽnge log-toɛɛ n maas koreng zĩig n boond tɩ École nationale de santé publique a koɛɛ-koɛɛga, ENSP, wa tɩ na n tɩ wilga yam tɩ karen-biisã sũur pa noome tɩ b sẽn wat n karem sɛ n na n dee bãngr kaset sebend ninga wã boondame tɩ certificat. Bãmb yaool n pa rat sã wotone ye, bãmb datame tɩ b kõ bãmb licence t'a tõe n yɩ sababo tɩ bãmb kẽng wa université pʋga n tɩ karem n kẽng taoor n paame master ne doctorat. La rũnã wã nan pa woto tɩ b wĩnigdẽ tɩ b sẽn kõt bãmb bũ-ninga rũnã wã yaa Burkina Faso ka ne yen yela b tõe n tall n tʋme, yaa bũmb sẽn pa zemse. Wĩnigame tɩ sẽn wẽnde kamana ba ninga ne yɛla taab sẽn yaa wa kood biis wotone ki a zoma pa tɩ n leb n yi Burkina Faso todsẽ wã, tɩ yaa ministère ning n geta lebga yelle n maan moon koɛɛg wotone n yiisi, tɩ yaa seb gũnda sẽn zãad ministrã zĩigã n yiise moon koɛɛga. Wĩnigame me tɩ bãmb tẽegdame tɩ neb nins b fãa n dat n yiis Burkina Faso kooda tɩ kẽng tɩ n taase, yaa bũmb sẽn gɩdge ned ning sẽn wa n mamsa wotone, b na n sɩbga soaba t'a soaba bãnge. Zãm tʋʋmd n da tʋmde Garango sẽne wã la mikame tɩ douane dãmbã na n yalsa tʋʋmda wotone n wẽnd tẽn-kʋdgo neb n da kẽnd ne montɛ tɩ yaa tɩ yoodo la b rat n solg n koose Burkina Faso kaane. Douane da taoor dãmb kɩtame tɩ b yõg bãmba. Yaa rẽnda tɩ montɛ a nii la zɩ buud toɛ-toɛa n ta bãmb 75 la b yõg n deesã. Mikame tɩ tɩ poore sigar n da naag beene wotone ne tab wẽnga n boond tɩ amphétamine. Mikame tɩ douane taooda soaba b na n maana koɛɛga n pẽg douane dãmbã tʋʋma, la b kell n kose nin-buiidã tɩ b yɩ neb nins n na n sõng b douanã n na yɩta tʋʋmda yɩ neere tɩ zãm teedrã kẽ Burkina Faso ye. Tɩ baase ne Fédération burkinabé de football la sũn ning n gete bala tõog Burkina Faso kaan wã n yãke bar karen-saamã paala tɩ b na n zã rat n yetɩ étalon wã na nan wotone tɩ b ra bao nin-paal n na n dega Kamou Malo zĩigã. Wilgame tɩ yaa Oscar Baro ne poorẽ dãmba n na n zã tʋʋmda na nan mosã tɩ b boond tɩ intérimaire dãmb wotone. Ned ning n na n pɔglga Oscar Baro wa yaa Amadou Sampo n leb n paase a Burɛɩmã zõng wotone. Sẽn yaa ne wa bal kokdba karen-saamba na yɛ Daouda Diakité. D pʋʋsi la barka ges sõng la y kelg sõngo Savan TV wã na leb n kõd wakat tɩ d leb n paam taaba.